Chapa. Hello, tuni Kuki News in ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong mi tampi ihin doh ho hin sei u hitin, janhi video a jong chu Trump chungchang ho ina sei u ahitan, hiche ban joma jong hin sei u hitin Israel gam, Israel katin Iran gamsung boi dan ho le Trump in ichan geiya pan ala a ahilouleh Trump in tua hi Iran mipi kithopi dinga hi kahung ding ahi tia thulhahna ho jong ana nei ti ho jong chu mu ahin, hiche chungchang bana hi Iran gamsunga mithi hi tuletua hi tam mong mong ahin, protester ho hihen ahilouleh Iran sepai ho hijongle hitia chu ani ani a hi athi hi pungpung jeng dan a hi aum phat na hi Iran government hin tua hi Trump hi gihna ahin bolin, Trump a dinga jong hi panla ahahsa lai tah ahi ti ahin. Masanga chu Trump hin US in pan ala popo vai le NATO hihen ahilouleh gamjat chom chom a kithopi ding hi tamtah um ji ahin. Ahinla tu chunga hi Trump in adinpi ho country ijat ham khat jong hin ichan ham khat a Trump in pan alahna ho hi a support pouve ti ho jong hi mu ahin, hiche ihet themna diuvin iti dan a Iran in Trump gihna anei jeng ham, ipi thu ham ti ho jong hin sei u hitin, NATO sepai ho jeng jong hi tua hi Greenland a akitol lut tauve ti ho jong hi mu ahin, Greenland jong hi Trump in kalah teitei ding ahi. Hiche lai kalah louva ahile US a dinga security a dinga kichat um tah khat ahi tia thuphon ana bolna ho jong chu isei u ahin, janhi a video a jong chu mi tampin comment hin bolin, Greenland hi Trump in ichan aphah hitam, Trump lunggel chu ichan aphah hitam ti ho jong hi nin dong sau sau vin. Hiche ho hi government khat in planning khat anei ahile chun, tuni thusoh abol ahile ajinga kipan pai jeng ti ho hi um behseh lou ahin, kum ijat jat ham khat hi lutna hitia chu pan alah jiu ahin, alhom pen a hi 5 years ti taute, 5 years sunga hi tohgon anei u, plan hoitah anei uva hiche dungjuia chu chatloh jiu ahin, apetpet na tunia phondoh a jinga bol pai jeng ti ho hi hoilai gamsung hijongle government in hiche tobang thulhuhna hi neilou ahi. Hijeh chun ahithei ahile ihet themna diuvin hiche video phatecha in ana ve leu chun het diu ahi. Tuni 16 January 2026 ahitan, tunin jong igamsung uva jong hi Meitei ho lungthima lhah lou, ilhah dihdih na ho jong tampi aum tan, hiche Meitei hon pan ahin lahna a kona hi igamsung gam chom chom a jong hi operation ahung kibol e ti ho jong hi mu ahin, hiche ho jong hi neocha het themna diuvin, hiche chu ahi mong mong e tia proof vang aumpon, hijongle ikiven theina diu le ikigin theina diuvin neocha inampi kiven theina ding jong ihin sei diu ahi. Amasapen in tua hi Iran leader pan Trump ana gihna chungchang ga asei leu hen. Hichea aman asei chu, thalchang in tuchung vang hi nakha akhel lou ding ahitai ti chu, thalchang in nakha teitei ding ahitai tia gihna abol hi chu. Hiche hi tuletua hi Iran gamsunga hi nasatah a ha kisei lheh jengin, ihet diu ahin, Trump in election ana tetna 2024 13 July ni a hitia campaign ana bol laitah a, thal a ana kikap a, a bill ana kikap kha ahin. Hichea hi mi khenkhat chun Trump hi ama le ama kikap hinte, aman mi agoi a, hitia chu akikap khelsah hinte, ti loi jong hi tampi um ahin, ahinla hiche campaign ajo theina dinga chu hiche tobang tohgon anei hinte ti loi jong hi kium kit ahin, ahinla hichea hi aman target akibolsah ahi hen lang hile chun, atahsa chunglang joh target bol le kilom ahin, ahinla tua hi headshot ti chu aluchang adoi toh ser uva akap mu ahin, hijeh chun hiche vang hi Trump bol hi ponte ti jong hi lunggel lentah um ahin, ahinla tuni chan geiya Trump hin attack a thal hin kap hi koi khut nung ham, koi in abol ham ti jong hi kicheh nailou ahi. Ahile tu chunga hichea Iran leader pa thusei hi ivet na hile chun, hichen point tampi akoh ahi chu. Amasa a chu thalchang in nakhah lou ahin, tu chung vang na khah tei ding ahi, na miss lou ding ahitai tia thupehna ahin nei thei ahile chun, amasa a chu amaho bolsah ham ti jong hi lunggel lentah um hita chu. Hijeh a chu tu chunga Trump a dinga jong hi apoh ahah hahsa maithei, ahilou vaile US dinga jong hi lunghanna lentah hi maithei chu. Ajeh chu hiche masanga thalchanga ana miss a, thalchanga ana kapkhel jeh uva ana hingdoh ahin, ana sohcha ahin. Ahile tu chunga vang na sohcha talou ding ahi. Thalchanga na hung kikap kit ni ni le thalchang in na miss talou ding ahi, ati ahile chun, ichan ham khat a gihna chu sang mong mong tina hi chu. Country leader khat in, country leader khat hiche tobanga gihna akibol ahile chun, gam teni kikah a vang hi thipbeh a thu hung um talou ding ahi ti hi ihet thei na diuva isei u ahin. Aban le hiche Trump in thal ana kap lai uva chu, Trump a dinga chu akanat kitna khat chu mi tampin aginmo banga chu ama lama a vote jo theina dinga ama lama kikap hinte ti loi aum banga chu. Tua Trump in hiche a bill akap hi, akap theu jou uva jong chu aman asei chu, "I will fight back," ati hi chu na. Ken hiche kakichat deh lou ding ahi, kabol thotho ding ahi, tia pan ahin lah le, hichea chu mi ijat ham khat in jong ahin pom a, ama jong hita chu president hung kaidoh ahi chu. Hiche tobang chu ahin, ahile tu chunga hi Iran leader in hiche tobanga tohgon ahin nei thei ahile chun, ichan ham khat a gam teni kikah a vang hi boina hung um ding ahi ti ahin. Trump in jong asei chu la, janhi a video a jong chu ina sei tauvin. Protester ho phatetah a pang uvin, nathat ho jong chu amin ho kijih doh uvin, keiho jong apanpi dinga kahung diu ahi tia thupehna anei thei ahile chun, ichan ham khat kigotna anei ti chu kasei ma banga chu, tunia thu apeh a jinga chat pai jeng ding ahipouvin. Ahinla tua hi strategy, planning phatetah anei diu chu, anei u. Hiche chu ahin, ahinla alangkhat a chu mi khat itha ding ahile chun Iran leader pa banga hi kamdoh ahen hunna thu sei ding ahipon. Hita chu thu isei sanga hi, natoh a hi pohdoh hi phajo ahin. Ahinla tu chunga athusei dan hi anasa lheh jengin ahinla abol ding vang hi tahsan um behseh lou hijongle, Pathen akipon hijongle hiche tobanga hi agih e ti pa chu ihet theina diuva neocha iga sei u ahin. Chule Trump in hiche Iran gamsung bomb aga khi a, ichan ham khat a pan ahin lah jouva hi Iran gamsunga jong hi Muslim ho tampi hi Christian a convert kibol jong hi tampi aum e ti hi chu. Amasa a jong chu ihet diu ahin, hiche Venezuela gamsunga jong chu, a leader pau aga matdoh jouva jong hi pastor ijat ham 800 lang hita chu jail a kona alhadoh uve ti hi chu. Hiche ho jong ana suhgenthei u, ana matdoh u. Hiche ho jouse jong ahin lhadoh. Hiche tobanga chu tua Christian country khat na leader khat in hiche tobanga ipanpi ti ahile chun mi tampi hin a leader pau hi tahsan talou hi chu. Na, atahsan lou phat uva chu mi tampi convert kibol a Christianity a lut jong hi tampi aum kit tai ti jong hi mu ahi kit in. Ahile hichea jong hi Gulf country hon jong aseinauva chu ahile Gulf state kiti hi, het diu ahin UAE ti ho loi, Dubai lang ho, Muslim country ho, Saudi Arabia ti ho loi ho ahiuve. Hiche ho, Gulf state hon jong tua hi asei u chu ahile, hiche strike bol ding kiti Iran strike bol ding hi bol da in. Ajeh chu hiche strike nabol uva ahile gal lenpi hung soh ding ahi. Hijeh chun ahithei le bol hih in tia jong hi Gulf country in jong asei e ti jong hi mu ahin. Hiche Gulf country keu ahipon, NATO in jong asei chu tua hi na. NATO chu, US align phatah ahi chu, US jong chu NATO country khat hi chu. Hiche chu ahin, ahinla NATO langa leader dang ho hin US mi hilou. Hiche European country langa jong hi European country hon jong nasatah a Trump hi hiche tu chunga Iran attack dinga akigot jingna ahi bol hih in, hiche nabol ahile ichan ham khat a NATO jong hung keh ding, NATO jong hung kichai ding, aban le nanga dinga jong boina lentah hung lhung thei ahi tia jong hi thupehna ana bol uve ti hi chu. Trump in amasa a jong chu video khat in asem tauvin, Greenland kalah ding ahi. Greenland hi suma kachoh ding ham ahilou ahile, suma kapeh a anop lou uva ahile, kasepai kakoilut ding ahi. Ajeh chu keiho Russia toh China toh neighbor country kahi nom pouve. Hijeh chun hiche Greenland hi keihon kalah lou uva ahile, China le Russia in ahin lah khah tei ding ahin, hijeh chun China le Russia hiche laiya hung tou ahi tah le chun US a dinga ichan ham khat a security langa hung boi ding ahi tia thupehna ana nei ahin, hiche chungchanga hi Denmark in jong nasatah a demna ana bol ahin, hiche tuchung keu ahipon, US in masanga patna Greenland hi choh ding ana got ahin, ahinlah hiche Greenland chohna dinga hi Denmark in ana phal lou jeh a chu ana choh thei lou ahi ti ho jong chu ina sei u ahitan, hitia hi Trump in thuphon khat ahin nei ta ahile chun, tohgon khat vang hin nei ding ahi ti pa hi European country ho hin ahet phat nauva tua hi Danish kiti European PM pa hin aseina chu European troop ho hi agangthei lam pen a Greenland a ikitol lut lou uva ahile, Trump in asei hi ahin molso tei ding ahin, hijeh chun hiche lai mun hi eihon iventup angai tia chu European troop ho hi ijat ham khat ana lut tauve ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu hiche Greenland a hi government umlou, ijakai hi Denmark in gal a kona avetkol a hitia chu pan alah jing ahi jeh a chu, tua Trump in gihna ahin bol a, Greenland jong kalah ding ahi tia asei ahile chun US hon asepai ijat ham khat um ahilou le missile manchah jat chom chom um ho country ho bon nom tah tah lah ahile chun government umlou ahilou le sepai umlou na gam chu la tange ati ahile chun atoupha masatna ahile nom tah a koiman mo deldoh thei louva, nom tah a toupha thei ahi jeh a chu tua hi European troop ho, sepai ho hi tampi ana kitol lut uvin Greenland a hi pansa dingin ana che tauve ti ho jong hi mu ahin ihet diu ahin, hiche US map ahin, hiche langa jong hi gave leu chun hiche se hi US hi chu ahile European country ho hi hiche lang side ahiuvin, Denmark ahile lai ahin, Denmark a dinga hi ivet na ahile chun gamla tah ahi thou chu ahivanga hiche Greenland gamsunga cheng ho jouse hi international rule dungjuia chu hiche Denmark vetkolna noiya Denmark gam a kisim ahin, ahinla tua hi US in asei chu hiche lai gam a hi China ahilou le Russia ahung tou ngenge ahile chun keiho dinga naicha ahitah jeh in keiho dinga safe ahitapoi, hijeh chun US in hiche kalha thei lou diu ahi, hiche katoupha diu ahi tia hi thupehna ana nei jeh a chu tunia hi European country ho, Denmark ahin, Germany ahin, France ahin, Sweden, Finland ti ho, hiche sepai ho hi ana kichom khom uva hitia chu Greenland gamsunga hi deployed ana bol tauve, hiche gamsunga ana toupha tauve ti ho jong hi mu ahin, mabana ichan geiya US in pan ahin lah ding ham ti vang het thei ahipon, hijongle tuletua Iran gamsunga Trump in attack bol ding tia tohgon anei jinga, mipi akiphinsah jingna ho chunga jong hi NATO ho le Gulf country ho jengin jong US hi support abol poi ti ahin, tuletua hi US support bol hi Israel bou hi ding ahin, ahinla tuletua Iran gamsung dinmun jong hi ahoi ahoi lou, ajeh chu alamkai pau phat lou jeh a chu mipi ho gentheina chu hung sang val ta, hijeh a chu mipi hon government adou uva, government in mipi dou uva hitia chu civil war tobanga hi um jing ahitan, tuletua jong hi agamsung hi internet ho kikha a, mun dang gam dang banga boina aum ahile hung viral chet chet ti ho khu um thei behseh lou ahivanga chu journalist ho a kona thu kijah dan a chu ahile hiche Iran khopi sung hi battlefield abang jing tai ti chu, battlefield ti chu gal kidouna mun abang jing tai ti a jong hi thusoh kimu ji ahi ti pa chu het theina diuva in seiu ahin, tuhin eiho gamsung ga vekit leu hen, eiho gamsung lang jong hi tuletua Kangpokpi le Lamka kijot matna lampi akikhah jeh in, alamlhah thei lou phat a hi hichea driver ho hin tua hi lampel langa ache uve, lamchom langa ache uve ti ho jong hi mu ahin, koitobang ache nom i um uva ahile hiche i kan chet thei u ahi ti jong chu i ga sei u hin tin. Ajeh chu hiche amun amol ho sei leu hen, i melma ho jong ahet thei diu ahi jeh a chu, hiche lang ho amun amol ho chu sei dau tin, lampel ti jeng u hitin na, mun chom langa kona kijot matna thei um thotho ahin, hiche langa hi ache uve ti pa chu mi tampin neihin dohdoh jeh uva chu i che nom tenten a kin poimo um ahile, a bhara vang tam jep mai thei ahi, ajeh chu alampi jong sao jo ahin, hiche langa chu apel uvin tua hi ache nom jouse hiche langa hi i kijah to uva i che thei u ahi. Gari he ho toh hoitah a i kijah to uva i che thei jing u ahi ti jong chu i ga phondoh kit u hin tin. Aban le, janhi news ho jong chu i mu diu ahin, janhi news ho a jong chu Assam Rifle ho le Special Commando hon, hita chu UKNA ho manchah ho ahilou le camp ho ana suhset peh uve ti ho jong hi mu ahin, hiche keu hilouvin tuni a jong chu news phabep pi a kimu ho chu i mu diu ahin, North East a jong chu ana sei tauvin, a video ho jong hichea hi i mu diu ahin, social media ho a jong chu hung viral in, hita hi helicopter a hung kithah uve ti chu hiche special para commando ho toh Assam Rifle ho kigom a helicopter in hita chu Henglep subdivision langa ahin thah lut in, sepai hon operation bol dinga hi kigotna nasatah nei uve ti jong hi mu ahin. Ahile tulai tah a ipi bol a hiche tobang hung lhung thei ham ti ahile, i gamsung u hi tu le tu a hi Meitei ho jong hi agamsung uva phat chenga kimandoh doh jeng u, thingnoi ho kimandoh doh jeng, aban le amaho hi apotdohna thei u umlou. Sepai hon anop phat phat le khopi sung chu operation bol thei chu. Ahivanga thinglhang gamsung chu thinglhang gamla a operation bol ding chu amaho dinga jong aden a danger chu. Eiho chu alangkhat a igam inam ingailut jeh a chu kithi jong la khoh poi tia kipang ngam ahin. Ahinla sepai chu sum dei jeh, service dei jeh a pangloi mi tampi um ahin, koima athinom ki umlou, eiho kihenla amaho jong le koima athinom umlou. Ahi jeh a chu amaho hin hi khuti tah a thinglhang ho hi abol ngam lou jeh uva chu tuni chan gei a igamsung uva Meitei ho gamsunga operation abol tobanga khu abol theilou ahin, ahinla phat masa a ihet diu ahin, hichea Meitei pa lim khat hi gave leu chun, hiche IPS ahin, ama hi masanga Manipur Police a ana pang ahin, IPS ahin, ahinla tua hi Army Staff Commandant a pang ahitai ti hi ihet diu ahin. Hiche tobanga Meitei ho ahung lut thei uva, Commandant ho ahung pan thei uva, vai ahin hop thei uva ahile chun ama hung pan jeh a jong hi ichan ham khat na aman hiche tobang tohgon ho hi ahin bol ham ti ho jong hi lunggel jat chom chom hi um ahin, ahi chet ne ti vang chu kasei ngam poi. Hijongle imelma ho, tu le tua imelma ho hiche chan gei ahung gei thei uva, tua masanga ana bol kha lou ho, igamsunga operation jat jat ahung bol tauva ahile chun hiche ho jeh hinte ti jong chu ginmona lentah aume ti chu iga phon u ahin, tu le tua jong hi Meitei gamsunga hi gave leu chun muntina hi operation abol uva, nichenga hi thingnoi ho jong kimandoh doh jing ahin, chule petrol pump a bomb ana sep lut mi ni amatna chung uva chu mi khat jong hi ana mat be kit uve ti a jong hi mu ahi kit e. Tu le tua hi kanam mite hon ihet diu khat, tunia news a jaolou ahilou ahile, hiche ihoulimna uva jaolou khat gasei leu hen. Kuki chaten tunia Meitei ho toh ikilungtoh louna ho hi hoitah a gel uvin. Chamna sem ding, chamna sem ding tia chamna dei hon jong hoitah a gel uvin. Masang laiya 93, 92, 93 a gal ana um a, Milong ho toh ina kiboi, Tangkhul ho toh ina kiboi uva. Tuni chan geiya kum ijat chi tam, kichamna tahtah um theilou ahi. Ahile tunia Meitei ho toh ikidounau hi Tangkhul ho toh ikidouna sang uva nasa jo ahi. Na, athi chu kilhom jo nante hijongle, ikidounau hi nasa jo ahi. Ikho iveng, imi isa ijat ham khat kichana, kivetda ahitai. Manipur gamsung keu ahipoi. Gampam a ikimu jongle kivet nomlou ahi. Burma gamsung jenga jong kikapto jing ahi. Hiche tobanga chu kivetda ahitauvin, tunia chengkhom kit leu hen, ichan gei ithoh diu ham, ichan gei ihina a hing talouva, alhema ihin hin jeng thei diu ham, iti chan gei hichea chu ihin jou diu ham, hoitah a igel u angai. Tunia Kuki cha Assam sunga cheng hihen, Nagaland sunga cheng hihen, Manipur gam sunga cheng, Burma gam sunga cheng hijong leu hen, tunia ichenna jousea hi eiho gam ti ding mong mong um nailou ahi. Eiho government ti ding um nailou ahi. Hiche hi lung igel to u angai. Assam gam sunga jong iti chan nachen dem, Nagaland gam sunga jong iti chan nachen dem, Manipur gam sunga jong iti chan nachen dem. Tu chunga hichea ithil thum u separate administration, UT with legislature kiti pen hi imu lou ngei ngei uva ahile iti chan ichen thei diu ham. Burma gam sung jong hi iti chan ichen thei diu ham. Hiche chu ahin, hiche ihet u angaiyin. Tunia hi hiche ahilouva ahile chun keiho hin option dang kanei pouve, kihinsona ding dang kanei tapouve. Akhang akhanga genthei kahin thoh u hi, hiche sanga hung khoh ding kanampi, kajat hi mang ding ahi ti pa hi lunggel inei uva. Hiche tilou hi option dang mong mong aumpoi ti hi lunggel inei u angai. Tunia Lamjathang banga eima seh seh hinna dinga tohgon inei kha ngei ngei uva ahile chun inam pumpi hung kichai ding, genthei hahsatna ihin toh teng ule itobanga kisih in, chunglang ve jongle chun van sang intin, noilang navetna ahile leidong intin, na lungboina hung sang ding ahi. Hijeh chun kanam mite ho, aum mai mai thei ihi tapouve. Tunia Iran le US kiboina jong hi veuvin. Khat ahat jeh a, aneote anoise ahin, aneoten jong hita chu alenpa kichatna nei deh lou, hiche ipi jeh ham tile politics ahi na. Khatpan jong ahat jeh a chu ajongpa chu anoise ahin. Anoise behseh jeh a chu khatpan jong alunghan jeh a adeidei asei ahi bouvin. Aman US aga attack na ding vang umpoi. Ahinla ahatpa chun itih tah le attack ahin bol ding ham ti pa vang hi kisei thei lou ahi. Tunia jong hi Kuki chaten phatetah a hiche UT with legislature imu lou ngei ngei uva ahile Nagaland a cheng jong itih chan nachen diu ham kigel diu ahi. Assam gam sunga cheng hon jong itih chan lungmonga ichen diu ham ikigel diu ahi. Mi noiya ikun sung se chu ichen thei diu ahin, ahinla ihina i right ihin pohdoh got teng le hin imacha ihi lou diu ahi ti pa hi ihet them u angai ti chu achaina kaga sei thei in tin, hichan chu tuni Kuki News mangcha a houlimna ihin nei thei ho le Iran le US kiboina chungchang ho ihet theina diuva ihin sei ho hichan chu hin tin, tuni Kuki News in be a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen. Chapa, Chapa, Kuki Chapa.